Oh! Sağ olmasın ama. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Kengizden ne gerek? Sürat salak gerek. Sürat salak gerek? Ha, iki gün var? Ya. Bu, sen de kakras tura geldin bu. Oturun da lan, şöyle çaykasın da. Sen de türlerimi tanısın hiç ona. Ay, siz de bir yerden görgen siyaktın. Ya, sen de... Ay, kaybırsın mı? Bana köşede sürüyordun, saldıran kızma içi gidemezsin değil mi? Eee. Ya, hani ospepsin değil mi sizlere? Ya, malan neyse. So, sakızda senden 500 dengelerim var mı? So, 500 dengelerimle biznes açtım mı ben? Anlayı biliriz. Biznes açtım mı ben? Sizde boş yer açmam. Ya, ben sizlerle bu ıski pislep verim. Cahsla, muhya karanlar panzer etelim. Güldür satmayı bu köyde oldu. Tak, aha, motor cagas. Külüm, külüm, sarmaz. Aha. Bol. Bol, katmanlı. Kim buna bak? Ağay. Hayır, söyleme. Kim buna mı aldın mı? Kesek bu arada, bağlı kesek bu arada. Oo. Mene, bol suretlerin daim. Oo, ademi. Bulmaydı közü jumup qalğan. Ne, közün jumasın? Közün jumasın? Ağay desin. Jap ağzını. Ağzın jap degende közün jap degen aңгеме эмес қой. Ауызын жап десем, ауызын жап деймін де, денем шүлдердің әртүрлі ма шатастыр. Ашпайсың ба көзіңді? Қат дегенге қата берме. Қайттан сағасаңшы. Қайттан сағам емес, болмай ма ол? Болмайды, болмайды. Болмаса отырыңдар, басына сап берем. Мейлі, ештеңе алмайды. Сендер мен тұңғыш кінәдім, сендер аталарда осы бизнес аштың ба? Сол кезде мен сендерді кешіремін. Көзіңді ашып отыршы, көзіңді ашып, бадырай, тар қолыңдар. Түр бол. Аха. Қарындасым күл. О, міне бол. Қалай? Бұл көзі ашық көкірек ойып. Баланың көзі ашық. Әдемі бұл. Әдемі ба? Әдемі. Ол айнадан тұрған адам ғой, не болды таксист салды, эффект болып тұр. Терезеден іште ма күшті ғой. Бір қанағат сезгенсің қарындасыңа, қақырта болып қалсын. Басқа зат берейін ба? Деп ал. Отыр мейлі, ой, бұлай. Отыр. Дұрыстап отырыңдаршы. Алдаттарыңа қарап отырыңдаршы, ешкім жауап берген. Бол, дайын. Кәне. Міне, ешкім жоқ, қарашы, әдемі ба? Көріңді ба? Сен қойшы, сен қойшы, сен іштен шешпейтін сияқтысың ба? Айтшы, әдемі ба? Әдемі, әдемі. Әдемі болса, алыңдар. 5000 теңге. Қымбат қой? Қымбат болғанда түсінің. Бұрын еді ол 500 теңгеге істеп береді. Ол өзі бизнес жоқ. Қазір бизнес бар, 5000 бол. Бұл қымбат ана жақта 1500 теңгеден салып жатыр. Саған базарым бар, ана жақта 1500 теңгеден салып жатыр дейді. Амайсыңдар ма енді? Ой, амасын амай ұқтап алыңдаршы мен барыңдаршы бар көзіме көрінбей бар 1500 дегенді салдырды көрейін қандай бұтын талтайып көзін қисайып отырса 1500 дегенді сөйлеп ал е тоқта е бергеші қанша бала арттарыңда тұрған адам тауға көмектесші мынаны ше осыған келіп тексерем жүнді кеп тұрсаң тауып келеміз жүнді ас